Lesson 15. How Emotions Can Trap Us. Nu well ekj een kjlien bät waut omendren hia. Un well ekj een bät een Thema aunfangen, because ekj hab mea Themas aus wie Owents haben. Soo ekj wist daut ekj wudd met eena en dän aundren nenranen. Un ekj docht soo, daut wia reed. Wan jie wellen weeten, waut fa Themas ekj hia well vehaundlen, dan mott jie bloos de kjliene Broschüres doa hinjen opphäwen. Un doa sent acht Themas bennen. Un dee acht Themas well ekj aula derchknobren. Een bät mea aus eent. Dan hab ekj noch een poa mea Themas metjebrocht, wan wie bloos noch kjennen daut doonen. Nu woa wie met räden von emotions. Dan, wie räden väl von hielen un lachen un doll woaren. Un ekj wunda maunchmol, aus ekj een aundren siene emotions kaun controllen ooda nich. Woo doo ekj daut? Well, ooda doo ekj miene emotions brucken met hielen ooda lachen ooda oaja, toom aundre controllen? Ekj weet noch, dan aus miene Mama mol äa Kopp opp dän Desch deed, Papa wia dän Dach nich tus, wia aun de Sinnowent. Mien Brooda Abe un ekj wieren bloos wada gaunz ut de Pudel jekomen. Deed see bloos mol dän Kopp opp dän Desch un funk aun to roaren. Oh, daut muak ons plötzlich Dinja aum endren. Oba dän Owent opp Onkast. Un wie sauten emma rajcht toop hinja dän Desch. Opp eemol sajcht miene Mama gaunz kloa, un see, mien Papa wia soon stella Maun, sajcht see bloos: "Met dee twee hab ekj et jehaut, bat bowen miene Uagen brunnen." Daut es aules, waut see säd. Wia oba sea stell aum Desch. Abe un ekj kjikjten bloos en onse Schiewen aun, de gaunze Tiet, ea wie wisten, wan wie noch wudden eent waut aus truarich kjikjen, dan wudd dit nich schaufen well fa ons. Daut haud wie jelieet. Oba ekj woa niemols vejäten, waut mien Papa dan met ons deed. Fuat no Onkast. Dan neem hee ons apoat, sajcht hee bloos: "Junges, see, daut wia een stiemscha Wintadach. Un doawäajen bleew wie bennen, aundasch wudd wie buten sennen jewast. Näakjstet Mol, wan wie soon Dach aus dit haben, un wan jie woaren Mami äa Dach leichta moaken, nich schwanda, dan woa ekj junt eene Stund jäwen un ekj woa junt lieren wrestlen met eenaunda, soo daut et nich wee deit, oba daut jie goot woaren daut vestonen. Ekj woa junt krakjt wiesen, woo jie kjennen daut doonen, daut woat schaufen." Soo maunchmol mol aun een stiemschen Sinnowent, doa wullen wie twee kjliene Benjels waut doonen, waut nich gaunz rajcht wia. Kjikjt wie ons een bät aun un säden wie: "No, dan kjenn wie nich met Papa toop aun, daut woa wie nich doonen." Soo emma hilt wie ons Wuat, because wie wullen met Papa eene Stund haben, dän Owent. Un wie kjrieejen dee Stund jieda Dach, wan wie daut deeden, jieda Sinnowent. Soo, soone Dinja staut, dee kjennen Kjinja goanich vejäten, because dee räakjnen see väl. Soo onse Stemm, dee halpt Dinja trajchtstalen. Un maunchmol dan doo wie, wan de Kjinja something nich goot vestonen, dan doo wie dän doa krakjt noch met je, noch dolla oppklunjen, daut es uk nich rajcht. Oba wie proowen aundre to controllen met waut wie sajen, woo wie daut sajen. Woo doonen onse Kjinja äare negative emotions wiesen? Well, ekj hab jrod jerät von temper tantrums. Noch een Dinkj, waut see väl doonen, es äare Tronen wiesen. Bloos daut see kjennen ons aun äare Sied, aun äare Sach aunkjrieen. Daut see kjennen äa Wajch haben. Daut wie ons waut met jaumren aum Enj. Un daut wie ons woaren met schuldich spieren. Doatoo sent de Tronen doa doajestalt. Un Kjinja weeten daut goot jenuach. Oba ekj well ons met oppmuntren vondoag: Lot nich de Kjinja too leicht äa Wajch kjrieen met Tronen. Daut leewa an krakjt väahoolen, woo daut sitt, von woo jie kjikjen doonen. Mie felt noch bie, aus een Schoolliera, dan haud wie ons Picknickdach. Opp een Picknickdach, doa wua wie bie de School väl races haben. De French teacher, Liera un ekj, wie wieren opp een aundret Enj, Flakj, un dan sull wie emma sajen, wäa daut ieeschte äwa dän Knaut kjeem, un tweede un dredde. Un dan de ribbons uthanden. Un met eemol wieren miene Junges doa aul enne Rieej, reed toom losranen. Säd ekj to däm aundren Liera, ekj säd: "Nu doo däm Tom een bät watchen. Beobachten." Du woascht seenen, soo jlikj aus someone, waut nich aundasch hee, dan woat hee met eemol haustich een schlemmet Been haben, een Kjnee ooda waut, dan felt hee krakjt doa han. Dan woat hee doa lijen un grumsajen, bat siene vea Frind am doa von de Stap raufdroagen. Sure enough, daut dieed onjefäa dree Viedel derch dän Race. Un dan kjemt een Jung dän bät verop un soo felt hee aul krakjt doa han. Droagen see am rauf, de näakjste Race wia hee wada reed. Daut passieed dreemol dän Nomeddach. Well, ekj docht soo, wan dis Jung, dee wia nu 12, wan dee es met 13, 14 un 15 en senior high school nengonen, de groote School, daut woat nich schaufen. Soo, ekj haud bäta, ekj halp am met. Soo, nu hilt ekj am met no de School un ekj säd: "Tom, du hast waut wie, du hast eene Krankheit, hast du. Un daut nanen wie de loser's pain. Wan du velieren deist, dan deit et fuaz wee." Un ekj säd: "Daut schauft met kjliene Babys en de School, oba daut schauft nich, wan du en de Huachschool woascht sennen. Näakjstet Joa woat ons daut nich wauschen. Dan woascht du Frind velieren, aulewäajen. Nu komen de Frind un droagen die von de Stap rauf, jo, oba daut woat näakjstet Joa nich soo daut woaren. Soo, Tom, ekj well haben, du saust mie vespräakjen, daut du woascht daut rein gaunz opphieren. Krakjt dan, daut du daut stoakjste kaust rannen, ooda daut tweede stoakjste, ooda daut dredde. Daut helt sikj jlikj. Du woascht soo goot rannen aus du kaust, rein bat äwa dän Knaut. Un dan woascht dee, waut doa stoakja rannen, sajen: 'Daut wia een gooda Job. Du hast goot jerant.' Daut es met Lowen." Hee vespruak mie daut. Joaren lota säd sien Voda, daut haud hee meist krakjt kunt hoolen. Soo, wan een Kjint een bät neiw es, un meist kjeena kaun waut sajen, waut am nich mea too oajch es, waut doo wie met soone Sort Enstalunk? Dee wellen emma haben, daut Mama un Papa ooda de Schoolliera saul daut aundre Kjint met hinjaraun sennen. Un dan proowen see daut soo entostalen, daut et daut schauft. Un ekj jleew bloos, daut wie motten maunchmol Dinja trajchtjrebblen, soo daut et nich soo staut doaf. Un ekj, en de School haud ekj met een Stit. De ieeschte Wäakj leet ekj Menschen tattlen. Un aundre Wäakj, dee kunnen sajen, wan aundre Fäla moaken deeden, aules daut. De ieeschte Wäakj. Un dan säd ekj, wia dise Complaint Department wia too. Aule Complaints, waut see nu wullen jäwen, musten see oppschriewen. Un dan noch vea Dinja hanschriewen, waut ekj veleicht wudd kjennen doonen met dee Sach. Met Rot jäwen. Met eemol haustich haud ekj 95% von aule dee Dinja haud ekj rutjesäft. Ekj haud jedocht, ekj haud nich jenuach wia, daut see oppschriewen deeden. Un dan säden see noch wada de Wäaj. Muak de gaunze Oabeit een Deel leichta. Oba dee, waut see dan noch beschriewen deeden, doa muak ekj eene sea iernste Sach väa. Because ekj wist daut, nu wieren see iernst met dit. Un väl von dee Rot, waut see hinja mie jäwen deeden, wort ekj en, wia actually äare Elren äa Rot. Un ekj wia een bät weisa jeworden, daut ekj daut deed. De Kjinja jeewen mie soone sea goode Rot. Met aus mien Papa mol to mie säd, wan du nich kaust fa diene Studenten un diene ieejne Kjinja lieren, dan hast du aun däm Dach een bät vespält. Un krakjt soo feel ekj uk met de gaunze Sach. Ekj jleew, daut foaken doonen de Kjinja daut soo moaken lot es, wan et väl wea deit, aus et really deit. Bloos daut see kjennen ons dän aundren hinjaraun sajen. Oba ekj jleew, wie sellen foaken beid Kjinja bät belieren. Nich bloos eent. Ekj deed noch een Dinkj mol. Weetst, dit es eene Taunte säd to mie, daut see hauden emma Trubbel, wan de Kjinja nich dicht bie an spälen deeden. Well, säd ekj, sellen see mol een Tape Recorder oppstalen, wua see spälen, waut doa emma doa wia. Dan wudden see nich mol enwoaren, wan see daut recorden deeden, waut doa passieed met aul dee Stemmen. Un dan, wan see een jescheite Recording hauden von 90 Minuten spälen, dan sullen see mol aule toop no horchen. Soo, de Mutta deed daut. Dan opp een Owent, enne Städ daut de Voda met de Kjinja spälen deed, saten see sikj aula rom aun dise Maschien dol un wullen see mol horchen, woo dise 90 Minuten Tape sikj wudd hieren. Met eemol worden de Kjinja en, daut nu deed Papa horchen, woo see spälen deeden. Kjikjten sikj aul sea beschämt aun, because see wisten, doa kjemt noch waut, waut doa nich sea schmock sikj hieren deed. Un soo kunn de Voda daut gaunz opphäwen. Hia es de Voda daut deed. Un de Kjinja wieren sikj ziemlich oajalich jewast. Hauden sikj ziemlich wee proowt to doonen. Dan säd de Voda, ea see de Tapes aunswitchen deed, wie wellen mol een bät ons nennen loten, daut wie sent nu en Jesus siene Schoo. Un wie haben groot fa de aundre Mensch sent wie groot jestorwen. Un nu, waut doa nu woat opp de Tape sennen, daut woat nu to Jesus, to junt jesajcht, groot no jie, jun gaunzet Läwen jejäft haft fa dän Mensch. Dan well ekj nohäa weeten, woo jie späaren doonen. Un aus de Dochtasch hauden derchjehieet, dan wieren doa väl Tronen en de Stow. De Kjinja, dee wieren bloos nich dietlich, daut ekj daut soo stolt hieren deed. Meent de 12 Joa Jung, ekj wist goanich, daut et miene Stemm soo aufscheislich hieren deed, wan ekj doa wia. Daut deeden see, dan no daut, dan hauden see Tape Recorders meist aulewäajen. Un de Kjinja, dee kjikjten emma, aus daut kjliene roode Licht aun wia. Un see kunnen never daut aufstalen, because daut wia een Jesaz en daut Hus. Soo, wie motten haben veschiedne Wäaj von Dinja nosieekjen. Soo, wie weeten, woo onse Kjinja nu vestalt sent. Väl bäta, aus wan wie dän proowen doa rut to räden. Un proowen aundre to sajen, na, na, daut es nich bloos mien Kjint, daut es dien Kjint uk. Nä, daut kaun sennen, oba daut es nich waut wie sellen sajen. Waut wie sellen sajen es, ekj well proowen daut opptonämen met mien Sän ooda miene Dochta. Daut es de rajchte Wajch. Waut sellen Elren doonen met Kjinja, waut doa emma wellen eenen Wajch kjrieen? Met hielen, met meist irjentwaut. Well, ekj jleew, wie motten, daut ieeschte Dinkj es, wie wellen ons Brain gaunz aunjeswitcht haben, wie emma krakjt derchdenkjen, waut wie wellen doonen. Mie felt noch bie, daut ekj soon 12 Joa Jung, dee heet David, enne School haud. Un daut wia groot ver wie onse Farjoaspause hauden. Eene Wäakj hauden wie auf. Un aun dän latsten Dach, latsten Nomeddach, dan jinkj dis Jung tiedich no Hus un hold sien Bike. Un hee haud soon Bicycle, waut daut väaschte Rad stuak wiet no väaren han rut. Un dan, aus de Kjinja ut de School rutkjeemen, doa wieren een poa Kjinja, waut hee nich jleicht. Un dan prald hee aun de Kjinja aun. Kjemt daut kjliene Mäakje enne School nenjerant un sajcht, waut doa passieet. Un ekj jlept ut de School rut un de Jung, dee kunn nich mol daut Bike omdreien, ea ekj de Bike Handle to hoolen haud. Un dan fangt hee aun to fluchen un weet nich waut aula. Oba ekj leet daut Bike nich trigj. Ekj neem daut bloos enne School aun un beschloot daut. Un ekj wist daut, daut dee Jung, dee wudd jleewen, daut am fäld daut Bike fa de eene Wäakj, waut hee nu aufhaud. About eene haulwe Stund lota kjemt hee enne School. Un daut es, waut doa nuscht jeworden es. Un sajcht bloos, jo, es hee please kaun sien Bike trigj haben. Oh, sure, saj ekj, wan du un ekj ons kjennen doa saten un mol gaunz ut däm Grunt kjennen derchkjnobren, waut doa passieren deed. Un krakjt soo schmitt dee 12 Joa sikj opp de Flua han un stakat un schricht. Un ekj wist daut. Daut krakjt es dis Jung emma sien Wajch kjricht. Dit Mol woat hee nich. Ekj hoof däm Staka Jung aun un jinkj de Waunt un säd: "Du kaust aus dit sennen, ekj schmiet die doa rut, daut Bicycle woascht nich kjrieen fa de näakjste Wäakj. Ooda du kaust met mie vetalen, soo aus ekj daut jehieet, un dan kjenn wie daut veleicht jäwen." Krakjt doa switcht hee daut Oaja auf, fangt aun to vetalen. Some Menschen jleewen, daut wan een Kjint ieescht doll jenuach woat, dan kjenn wie nuscht mea met doonen, daut es aul ut. Daut es nich soo. Daut Kjint kaun daut Dollheit irjent eene Sekund aufswitchen. Gott haft ons daut jejäft, daut wie daut kjennen. Ekj doo entscheiden, aus ekj well doll sennen ooda nich doll sennen. Daut es miene Entscheidunk, wäajen daut Gott mie een frieen Wellen jejäft haft. Soo well wie ons niemols loten enbillen, daut daut Kjint es bloos soo. Oh nä. Daut kjenn wie gaunz leicht opp een aundren Wajch nopp kjrieen. Un de Mensch, dee es väl mea wieet to väl mea Menschen, want hee kaun siene Natua kontrollen. Derch daut gaunze Läwen. Un siene Jeläajenheit toom dän Himmel kjrieen es mearemol soo groot. Un de Jeläajenheit toom aundre met aun dän Himmel nämen es uk väl jrata. Daut betolt sikj goot, doarom besorcht to sennen. Oba daut ieeschte Dinkj, waut ekj aus een Voda ooda Mutta saul haben, daut es dit. Daut ekj woa secha sennen, daut ekj doo een goodet Biespel jäwen en dise Hinsicht. Un wan ekj daut doo, dan es miene Lia soo väl bäta un kloara fa daut Kjint. Soo, wan een Kjint doll es jeworden, dan well ekj haben, saul daut Kjint daut toostonen un doa waut met doonen met de Dollheit. Well wie mol een kjlien bät von waut fa Sort Läwes wie läwen, von räden. Soo, waut jleew wie en onse Famieljes? Because daut, waut wie von dise Welt jleewen, daut halpt ons certain Dinja doonen, baste Dinja doonen. Un soo, bie mie sent some Dinja sea wichtich. Un wan dee bie dän näakjsten Noba nich sent, dan woa wie een bät aundasch enjestalt sennen em Läwen. Soo, waut fa Dinja ons wichtich sent, waut fa Dinja wie väl opp saten doonen, daut es waut et meent, ons Lifestyle, soo aus wie läwen doonen. Soo, wuarom sent some Gloowes orrajcht? Maunchmol doo wie de Dinja, waut wie lieren em Läwen, orrajcht oppschnacken. Kjinja kjennen maunchmol Dinja gaunz orrajcht to hoolen kjrieen. Soo aus dis Maun, waut doa nu dise groote Biker Gang leiden deed un dan met eemol sikj bekjieren deed. Aus daut een junga Jung wia, dan haud hee some Dinja bloos rein gaunz orrajcht to hoolen, wäajen daut siene Papa am soo behaundelt haud, deed. Daut eene Joa unja de Brigj wonen, met 40 unja 0 Celsius. Un hee grult sikj meist doot. Dee Jung, dee wia gaunz aundasch, aus wan daut nich wia passieet to am. Soo, hee wia nu rein besied met siene Gloowessach. Oba eemol wort hee en, daut Jesus es, wäa hee säd, daut hee wia. Waut fa Dinja doonen ons met disen Wajch ooda dän Wajch em Läwen nenjelenkjen? Wie haben en onse Famieljes aule Sorten Dinja. Wie hauden een Kjint bie ons, waut onjefäa dree ooda vea mol soo väl Energy haud aus de aundre. Soo, wie musten some Dinja doonen fa däm, waut wie goanich fa de aundre doonen. Wiels wie nich opp eene Farm wonen deeden, dan leet ekj däm Jung skaten, Hockey spälen. Oba ekj haud een poa kjleene Räajlen, waut wie gaunz kloa hauden. Eent wia dit: Wie wudden niemols Sindach, wan wie no de Kjoakj foaren, en Sindachschool, wudden wie ever met ons daut kloaren. Tweedens, daut ieeschte Mol, waut hee sikj wudd ut de Pudel stiejen un dol haud opp daut Ies, dan hauden wie ons latste Game jespält. Soo, dee twee Dinja hauden wie ons kloa. Un soo äwens haud dis Jung, jo, dee späld. Oba ekj wort en, doa wieren some Vodasch doa, dee sauten doa besied un dee beobachten, soo aus äare Kjinja spälen deeden. Un wan de Referee waut jäajen äa Sän deed sajen, krakjt aus daut jerajcht wia, de Voda, dee schrieech un stuach de Pudel rut un aules un daut. Doa wieren some Vodasch, waut doa musten rutjeleit. Un ekj docht soo, mien Gott, waut haben dee Junges fa Jeläajenheit em Läwen, wan see soont seenen. Un dan es daut ieeschte Mol, aus ekj ons Jung opp een Ies nopp leet, wia wie doa fief Vodasch, waut aule Christen wieren. Un dan wia doa een Voda, dee hunk doa äwa em Tun äwa un schrieech no de Junkjes: "Kill him, kill him, schlo am doot." Un de aundre Voda säd to mie: "Ekj well mienen Jung hia rutnämen." Ekj säd: "Ekj well uk. Oba ea wie daut doonen, lot mie een bät dicht bie dän Maun uk äwa de Tun äwa henjen." Soo jinkj ekj doa besied am, soo dicht aun, daut mien Ellboagen aun sienen een bät aun botsen deed. Kjikjt hee mie soo aun, ekj säd: "West du really ha, west du werkjlich ha, daut dien Sän saul een aundren dootschlonen?" "No, no, daut es bloos eene Saj." "Nä, daut es nich." Ekj säd: "Wie sent hia äare fief Vodasch. Wie woaren onse Kjinja hia krakjt vondoag medden em Game rutnämen, want dit es waut wie wellen met am aunhieren." Oba ekj säd, ekj wudd et nich doonen, ea ekj kunn aun jiedem eenen no mie horchen ha, daut ekj kunn krakjt sajen, wuarom wie fief daut musten doonen. "Oh," sajcht hee, "doot daut nich. I'm sorry, ekj well krakjt nu opphieren." Un soo wort de Voda gaunz stell. Un ekj jleew, däm sien Jung jinkj daut Hockey spälen sea väl scheena, wan hee enwort, daut wie kunnen daut opp een christelja Wajch doonen, bäta aus de onchristlicha. Soo, waut brukt daut? Wan wie aus Elren, waut doo wie? Wan someone ons bestreepen deit, ooda someone ons dän Wajch aufschnitt, ooda irjent waut, waut ons dan ut de Mul rutjelept, haft een Schoof to sajen met wäa wie sent von bennen. Waut doo ekj, wan ekj met dän Homa opp een oajchen Naul nopp kjeel? Waut kjemt mie dan ut de Mul rut? Daut waut doa rut kjemt, es waut doa em Hoat bennen es. Un wan someone mie sajcht, ekj kaun et nich halpen, ekj saj, daut es nich soo. Daut kjenn wie sea krakjt halpen. Woo sitt mien Zeichnis? Well, mien Zeichnis saul et gaunz dicht bie tus aunfangen. Un soo aus ekj mie vehool, soo woaren miene Säns un Dajchta sikj uk vehoolen. Waut ekj jleich, daut jleichen dee. Ekj docht to eene Tiet, because miene Papa, dee haud een Allis-Chalmers Tractor jekoft, daut daut wia de eensje goode Tractor. Dan funk ekj aun to puchen mank miene Frind. Un met eemol hieed mien Voda daut, nemt hee mie oba schwind een bät to Sied. Sajcht hee: "Alan, dee Allis-Chalmers es nuscht bäta aus de John Deere, ooda de McCormick, ooda de Massey Ferguson." Ekj saj: "Waut? Wuarom haud hee dän dan jekoft?" Because ekj haud een Frint, waut dee vekjeepen deed. Doawäajen. Well wie krakjt nu opphieren met puchen, äwa soon Dach aus daut. Well wie leewa däm Frint sien Trakjta lowen, aus met onsen puchen. Daut woat väl dolla enne Jeläajenheit sennen met waut Jesus von ons velangen deed. Soone Sort Dinja wieren krakjt rajcht enjestalt. Weetst, daut es een bät soo aus de Profeet, de Huagepriesta Eli em Oole Testament. Siene Säns, dee deeden een gottlooset Läwen läwen. Un dan schluach Gott dän aula doot, de Sän, uk dän Voda. De Huagepriesta, aules waut Gott säd, doa wia dit. Daut Eli, dee bruak sien Jnekj twei, wäajen daut hee nich haud siene Junges aunjerät, wan dee orrajcht deeden. Wie aus Vodasch motten dän aunräden. Un dan de kjleena Samuel, dee kjrieech dan de Stemm von Gott. Un hee must Eli sajen, daut hee haud nich rajcht jedonen to siene Junges. Waut mie äwen noch dolla wundad, daut es dit. Daut Samuel siene Junges deeden krakjt soo. De Fient es sea stoakj, oba Gott es stoakja. Wie deeden mol een bät waut nogrowen en Kanada. Un dan wort wie en, daut doa wieren een groot Schoof Kjoakjleidasch, waut doa Kjinja hauden, Säns ooda Dajchta, waut doa oppjewossen wieren un nich met Gott waundlen deeden. Eene Leidasch-Meeting, waut wie onse Konferenz hauden, fruach ons Moderator mol aule dee Poliet opptostonen, waut doa oppjewossene Kjinja hauden, waut doa nich met Gott waundlen deeden. Twee Dredel stunden opp. Daut ekj mie daut nogrowen, wort ekj en, daut wia en rein jieda Evangelical Conference deeselwje Dinkj. Dee Vodasch dochten, daut äare Kjoakjeoabeit kjeem ver äare Famieljeoabeit. Daut es eene groote Läaj von däm Fient. Daut haft nuscht met Jesus to doonen. Rein nuscht. Wan wie nich kjennen onse ieejne Famielje em rajchten Wajch hoolen, woo kjenn wie de Kjoakj? Soo sajcht Paulus to Timothy en 1. Timothy 3. Soo Kjoakjleidasch, Diakonenlied, Sindachschoollierasch, Jugendleidasch, well wie secha moaken, daut ons Numma eent es Gott, ons Numma twee es ons Ehepartner, waut wie haben, un ons Numma dree es onse Famielje. Un dan, no daut, kjemt de Kjoakjeoabeit, un dan kaun Gott ons säajnen. Wan wie daut woaren nogonen, un wan wie nich mea weeten, waut de Bibel sajcht, mau jie bloos no Jesus siene latste Wieed dreien, Aposteljeschicht 1, Varsch 8. Doa sajcht hee daut gaunz latste Dinkj. Well, ekj wia mol enne Kjoakj. Un dan wia de Prädja, een leidenda Prädja, doa väaren hinja em Pulpit. Un dan wia sien 4 Joa Jung nich jescheit. Un sajcht hee: "Bloos ea ekj to miene Kjoakj hia woa räden, woa ekj ieescht noch met mienen Jung räden." Väasenjasch, kjenn jie noch een Leet väasenjen, bitte? Nu bie däm kjlienen Jung noch met ut de Kjoakj rut. Un dan kjemt de Jung aun met Tronen enne Uagen, oba dee sett sea fein stell no daut. Ekj jleew, hee deed daut rajchte Dinkj. Jeweenlich jleew ekj, daut wan wie een Kjint strofen doonen, dan mott wie krakjt daut Rezapt brucken, waut Jesus ons jäwen deed, wan wie een Brooda ooda Sesta seenen, waut doa en Sind nenfaulen deed. Un daut wie auleen met däm Janstjen Omgank haben, däm proowen omtowenjen opp dän rajchten Wajch. De Pludamaschien, dee haft nuscht doamet to doonen. Un soo, ekj jleew, em Auljemeenen schauft daut baste, wan wie onse Kjinja doonen, mau bloos äare twee doa sent, toom daut aula trajchtstalen. Doa es noch een Dinkj, waut ekj well met opp halpen, un daut es, wan een Kjint rein gaunz ut de Pudel stieren deit. Un dee es sea, sea wuttich un doll. Wan hee nich Wota doa haft, dan mott hee een gaunz aundren Wajch. Un daut es, wan hee dän opp de Schoot oppsat, bät siedwoats, soo de Kopp eenem nich kaun aun de Kjenn kjielen. De Kjneeen enne Hecht jäajen Buck. Un dan diene rajchte Haunt aun sienen linkjen Oarm. Un diene linkje Haunt aun de rajchte Oarm, rom de Kjneeen. Un dan sett jie doa, kjeena moved, bat daut Kjint rein gaunz nojeft un prachat auf. Wan jie daut woaren jiedes Mol doonen, wan doa soo waut es doa passieet, dan woa jie nich väl mol dän Trubbel haben. Daut kaun ekj junt vespräakjen. Ekj hab sea väl Elren haben mie jefoont un haben sikj bedankt. Bloos fa daut sajen. Well, ekj jleew maunchmol daut, wan wie onse Heime een bät dolla iernst nämen deeden, dan wudd aul dee aundre uk een kjlien bät bäta schaufen. Doa sent wesse Dinja, waut ons väl mea wieet sent aus aundre Dinja. Doa sent wesse Dinja, waut wie huach schazen doonen. Un some von dee sent gaunz kloa to seenen. Wie jlikjen daut, wan Menschen lieren schaufen. Wie weeten rein aula daut, wan doa Menschen sent, waut de Haunt emma opp de rajchte Städ haben, dee räakjen nich soo väl aus soone, waut dee emma opp de rajchte Städ haben. Well, wan see Kjinja lieren, de Haunt opp de rajchte Städ, emma waka sennen, wan see aun de Oabeit sent. Wie jleewen uk daut, wan Menschen waut lieren doonen, daut es fein. Wie jleewen uk daut es fein, wan dee sikj kjennen jescheit Jelt vedeenen. Daut es een Value. Noch een Dinkj, waut ons waut wieet es, waut een Wieet haft, es, you know, wan wie, you know, maunchmol saj wie: "Johnny, wuarom kaust du nich uk mol soo doonen aus Sarah?" Bie ons säd wie: "Donovan, kjikj mol, diene Sesta es 3 Joa jinja. Dee äa Desch es rein gaunz drieech no de Moltiet. Un dient es gaunz beschmäat. Woo es daut soo veschieden?" Soo väl dolla wie doavon räden doonen, soo väl oaja woat et met däm Donovan. Hee kjemt nom Desch un wia rein nerwees. Hee wia angst, hee wudd noch wada wua aunhoaken. Un soo väl weinja wie doavon räden, soo väl bäta schauft et. Well, maunchmol dan sent doa certain values, waut de Kjinja gaunz vemuschat, waut wie vemuschat haben fa de Kjinja. Doa es eene Mame, säd to äare Dochta, daut: "Du best mea wieet to mie aus de gaunze Welt." Un dan 2 Wäakj lota, dan folt de Dochta dree Schiewen opp de Flua un dan bruak dee aule twee. Daut wia soone China-Schiew. Un dan, soo aus de Mame sikj dan vehoolen deed, dan wist de Dochta, daut de Schiewen wieren mea wieet aus de Dochta. Un daut schauft krakjt soo, dan aus de Voda sikj eene niee Koa jekoft haud, un dan fua de 16-joaja Jung met de Koa en een Telefonpol nenn. Dan woat hee uk en. Daut something wia hia gaunz utjehoakt. Un de Jung, dee deed et nich opp Fliedes. Dee wull waut ut de Stich foaren. Un hee wist nich, woo hee daut kunn doonen, onen daut et dit woaren deed. Waut sent de values? Waut es doa et mieeschte wieet en ons Läwen? Kjinja, dee motten daut, waut wie jleewen, waut wichtich es, uk wichtich moaken, ooda mott see räajlen aun daut dreien. Wan wie dee nich rajcht daut Wichtje no an brinjen doonen, dan sent see väl leichta met däm Rädje dreien. Soo äwent, Jeschwista en de Famielje, see haben noch een Schoof Dinj, waut see krakjt äwareen loten, because dee hauden selfst de Elren jehaut, toom opptrakjen. Daut moakt uk sense. Un dan maunchmol, dan motten de Kjinja tweschen Elren wälen. Daut es eene sea schwoare Städ, een Kjint to haben. Soo, ekj wudd ons emma wada wellen oppmuntren. Lot et nich bat doa komen, wua de Kjinja motten tweschen Mame un Papa wälen. De Huagepriesta sennen em Heim meent nich, daut eena de Boss es. Daut meent, daut eena een Deena es en daut Heim. Daut meent, daut eena secha moakt, daut de Kjinja, dee sent oppem Wajch nom Himmel. Daut meent, daut eena daut kaun krakjt spieejlen, woo däm Wajch loten deit en soo Staut. Daut meent, daut ekj de Kjinja äare Mutta soo goot sie aus Jesus de Kjoakj es. Un daut meent, daut de Mutta däm Voda Respakjt jeft. Wan de Oomkjes äare Frues woaren leewen un de Frues de Mana woaren Respakjt jäwen, dan woaren dee jesunde Kjinja haben, em Auljemeenen. Wan dee twee Dinja nich doa sent, dan es doa een kranket Hus. Well wie bäden. Himmlischa Voda, du kaust ons deep em Kopp, em Hoat nenkjikjen. Du best bie jieda Unkaschstund, jieda Moltiet en ons Hus. Du weetst, waut bie ons deit, wan wie oppstonen zemorjes un de reed moaken toom Dach, wan wie derch dän Dach daut moaken, wan wie vonowent schlopen gonen, du weetst krakjt, waut sitt. Un ekj wudd bäden, daut wie aus Elren ons wudden rein gaunz aun die länen. Met die toop, krakjt aus et en Matäus 11:29 sajcht. Met Saunftheit un Deemoot. Soo daut wie Elren kjennen Fräd en onse Seel haben. De deepste Fräd, waut jemols eena kaun haben. Soo daut dee Fräd kaun bie de Kjinja rieekjen. Ekj bäd, daut wie aus Famieljes muchten kjliene Dinja doonen, waut ons wudd noda no die trakjen, Gott, un noda no ons eenaunda. Un ons wudd Missionoaren moaken fa dee, waut rom ons wonen. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen met Danksagen. Amen. Hat eene goode Nacht.